Mikrofonitaa ikippara tassa. Goddag ullumikkullu tusagassiortunik katersortitsinitsinnut tikilluaritsi. Allannguut omikron suli Kalaallit Nunaata annersaani annertuumik tuniluuppoq. Sulilu killiffik pingasuni annertuumik ataavartumillu tuniluuffiusumi aammalu peqqinnissaqarfiup artukkerneqarnerata annertusiartorfiani inissisimavugut. Maannalu naatsorsuutigisagut naapertorlugit tuniluunneq illoqarfinnut nunaqarfinnullu tuniluuffiusimanngitsunut siaruartilerpoq. Peqqinnissaqarfimmi isumalluutit annertuut tunillatsissimasunik passussinermut atorneqarput. Kisiannili suliassat pisariaqartut kinguartinneqarsinnaanngitsullu pilersaarutaasutut ingerlanneqartarput. Misissuinermut periutsimi allannguutit kingulliit inunnut siumut utimullu angalasussanut aammalu covid-19-imik tunillatsissimasunut naapertuutinngitsunik siunertaanngitsunillu kinguneqarput. Tassa tunillatseqarnerup kingorna PCR-imik misissortinnermi sapaatip akunneri 12 tikillugit tunillatsissimasutut nalunaarutigineqarsinnaammata. PCR-imik misissortittarnermi sukannerusumik maanna tulleriiaarisoqartalerneranut aammalu PCR-imik misissuisarnerit siornatigut annertutigisumik neqeroorutigineqartarunnaarnerinut qaavatigut ajornartorsiutinik pilersoqarpoq. Taakkulu nalunaarutinik allannguinerit nutaat atuutilernerisigut isumaginiartussaavagut. Naalakkersuisut innersuussutinik nutaanik corona pillugu suleqatigiinnit pissarsipput. Taakkulu partiinut siulittaasut peqatigalugit oqallisigineqarput. Ataatsimoorluta aalajangerparput PCR-imut misissuisarnermut maleruagassat allannguutissaat akuerineqassasut. Taamaalilluni ajornartorsiutinit maanna atuuttunit arlallit pinngitsoorneqarsinnaammata. Kisianni ataatsimut isigalugu covid, utoqqatseqqunga, killiffik 3-mi pingaarnertut anguniarneqarpoq peqqinnissaqarfiup covid-19-imik tunillatsissimasunik suli isumaginnissinnaanissaat qulakkeernissaa. Tamatumalu peqatigisaanik suliassat pingaarutillit allat inuit peqqissusiinut isumallit ingerlaannarnissaat qulakkeernissaat. Taamaattumik inuiaqatigiinni suliassat pingaarutillit ingerlassinnaanissaat sapinngisamik qulakkeerniarneqarnissaat taakkununngalu ilanngullugu assartuussineq attaveqaqatigiinnerlu kiisalu pilersuinerup isumannaassusia nioqqutissanillu pilersuineq suli ingerlaannarsinnaassapput. Nalunaarutit allannguutinik saqqummiussivinnginninni Hinnarik maanna coronap atuunnerani killiffik pillugu saqqummiussissaaq. Nakorsaani takanna. Tak for det. Maannakkut nappaalanersuaq, coronamik nappaalanersuaq tassa ullut ukunani ingerlanerni annertusiartuinnarpoq. Arfininngormat napparsimavimmit 15-inik uninngasoqarpugut. Ullumikkut 12-upput, meeqqallu marluk. Taakkunani ilaallutik taavalu taakkukassaat atuinipilussimapput. Taannarpiaq soorunalimi peqqinnissaqarfimmut artukkiivoq. Taamaakkaluartorli aamma peqqinnissaqarfik nalinginnaasumik napparsimasunik aamma paaqqinninnissani katsorsaanissani aamma suliagisaraqarpaa. Tassa aamma taakkua coronamik tunillatsissimasuupput. Ataatsikkullu aamma Danmarkimi pisut eqqarsaatigalugit. Ajornakusoornartitsilersimavoq Danmarkiminngaanniit sulisunik tikisitsisinnaanissaq. Tamannalu tassa kinguneraa. Peqqissaanerit ilaat, katsorsaanerit ilaat. Massakkuugallartumut kinguartinneqartariaqarsimasut. Taamaattorli aamma pingaaruteqarpoq erseqqissassallugu. Pisariaqartitsivissortut tamarmik. Taavalu suliassaasinnaasut kinguartissinnaanngitsut susimanngitsutut ingerlaannartariaqartussaapput. Ataatsikkulli isigissagaanni, ataatsimut isigissagaanni piffipput. Una nappaalanersuaq eqqarsaatigissagatsigu, piffissarmi sivisunerusumut siaaruarlugu ingerlatinnissaat piumasaraarput. Piffinni assigiinngitsuni annertuumik tuniluuttoqangaatsiartarpoq. Ippassaq testit pisimasagut eqqarsaatigissagaanni. Taakkunani 58 procentii tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarput. Soorunalimi taakkua misissortissimasut aalajangersimasuupput inuiaqatigiinniittut. Taakkuali takutippaat tuniluunneq suli annertusoq. Suli sapaatip-akunneri tulliuttut taamaattuassooq. Taamaammat aamma pisariaqarpoq. Inuit ataasiakkaat tunillatsissimasut allat tunillatsinnginnissaa piniarnissaanut, tassa ima paasillugu allanut tunillaavallaannginnissaq anguniassagaat. Taamaammat pisariaqarpoq. Imminut mattussimanissaq tunillatsissimagaanni. Taavalu ukua kviktestinik misissuinermik positivimik misissortissimagaanni tassa tunillatsissimasutut nalunaarsorneqassapput. Massakkullu ukua maleruagassagut eqqarsaatigissagaanni mattussimanerminngaanniit aniniaraanni aatsaat ullut marluk napparsimasimanngikkaanni aatsaat anillattoqarsinnaavoq. Misissuummi takuneqarsimappat tunillatsissimalluni kisiannili ersiuteqarani. Taava ullut arfineq-marluk mattussimasoqassooq. Tassungalu anguniarneqartoq tassaavoq tuniluunneq pakkersimaarneqarnissaa. Aamma taama maluginiarsimavarput Danmarkimi ukua ullut mattussimasarfiit annikillineqarsimasut. Aammalu Danmarkimi tusagassiortuni taava takuneqartalersimavoq tamakku aamma sivikinnermik mattussimasarnerit annertunerusumik tuniluuttoqarnissaannik aarlerinartoqartartoq. Maannakkut uagut maani nunatsinni tamanna perusunngilarput, takorusuppallaanngilarput. Soorunali kisiat tamakku ingerlariaqqiffissaasutut misissorsinnaavagut, mattussimasarnerit ulluni annikinnerulertuni pisinnaanissaat anguniarusullugu. Taamaakkaluartorli ukua Napparsimavimmut unittartut eqqarsaatigissagatsigit. Annertussusaat massakkut Danmarkiminngaanniit eqqarsaatigigalugu annertungaatsiarpoq. Tamannalu unammillernartuuvoq. Qujanaq. Aap, nakorsaanermut qujanaq. Ullumikkut saqqummiussinnaasatta ilagivaat allannguutit nalunaarutinut, tassa nalunaarutit pingasut saqqummiutissavakka immaqa pingaarnersaat taakkartorlugit allannguutaasut. Tunngaviatigut uteqqissavara tassa una partiit siuttui peqataatillugit allannguuteqarnikuuvugut imarisaanut. Peqqissutsimut ataatsimiititaliaq aamma ullaaq naapeqatigereerlugu borgmesterit tamarmik aamma naapeqatigisinnarlugit nalunaarutigisimut isumaqatigiissutaasumullu uunga aamma tamarmik tassa malinnaallutik ullumikkumut inissisimavugut. Siullertut killilersuutit nunatsinnut tamanut, nunamut tamanut atuutsittussanngorlugu inissisimalissagut. Tassa nalunaarut aqagumiit pingasunngorneq, taava massakkumuugallartoq 14. februar tungaanut atuutissaaq. Tassani pingaaruteqarsimavoq aamma partiit siuttui oqaloqatigineranni soorunami ataavartumik nakkutiginissaa ineriartornerup uuma tuniluunnerup qulakkeerniarlugu peqqinnissaqarfimmi nukissanik naammattunik peqarnissaat. Taamaammat oqilisaaneq aamma ingerlassimavarput qulakkeerniarlugu allaffissornerit assigiisaallu pisariaqannginnerpaaffissaannut inissinnissaat. Taamaammat sumiiffiit ataasiakkuutaat nalunaarsuiunnaarlutik qanoq tunillatsittoqarsimanersoq maanna killilersuutit nunamut tamanut atuutilissaat Kalaallit Nunatsinnut. Tassunga ilaapput ininut tamanit iserfigineqarsinnaasunut isersinnaasut sukannerulersinneqassapput. Taamaalillunilu inuit 15-it inorlugit ukiullit imaluunniit inuit tamakkiisumik akiuussuserneqarsimasut kisimik isersinnaalissapput. Taamaammat, taamaattumik 15-inik ukiullit utoqqaanerusullu akiuussuserneqarsimanngitsut inimi sulisussaanngikkunik ininut taakkununnga isernissamut itigartinneqartalissapput. Tamanna killilersuut soorunami ullumikkutut atuutinngilaq pisariaqartitsiffinnut, tassa pisiniarfiit, niuertarfinnut, allakkerivinnut, mittarfinnut assigisaannullu. Kisianni tassa taakku inuit akiuussuserneqarsimanngitsut pingasunngornermiit 14. februar tungaanut imerniartarfinnut, neriniartarfinnut taavalu soorlu filmertarfinnut isersinnaassanngikkallarput. Taamaattorli nalunaarut nuna tamakkerlugu atuutilertussaammat pingaaruteqarpoq maluginiassallugu inini tamanit iserfigineqarsinnaasuni kiisalu tamanut assartuussinitsinni qanermut kiinnamullu assiaqutimik atuinissaq piumasaqaataammat. Suli ataannarallassaaq massakkumut aamma atuuttoq, tassa maluginiaqqullugu inuit katerisimaarfinni akuerisaasunut affai suli atuutsinneqassammat. Tassa taanna siulleq nunanut tamakkerlugu atuuttussaq killilersuinermut imaqartumik pingaarnersiuinermut taakkartukkat. Uani aamma taassavara pingaartutut nalilersorneqarsimammat oqaluuserineqartuni, soorunami partiit siuttuini tassani allannguigatta 12-inik qaffakkatsigu 15-inut qulakkeerniarlugu meerartagut 15 inorlugit ukiullit suli nammineq aalajangersinnaannginnamikku akiuussummik kapitissanerlutik, kisiannili ingerlatiinnarsimagutsigu una sunngiffimmi timersornermulluunniit arlaannulluunniit ilaanngitsoorsinnaanera taanna tikinngitsoorniarlugu tassunga allannguuteqarpugut ukiunut 15-imut inissillugu. Taava killilersuutip tullianut ingerlaqqilaassaanga, tassa imerniartarfinni, neriniartarfinnilu sassaalliinermut tunngasoq. ullumikkumut killeqartoq ingerlatiinnarallassagatsigu allannguuteqartilaarluguli. Tassani suli unnukkut 10-niit ullaakkut tallimat tungaanut sassaalliisoqarsinnaannginnera pissaaq, kisianni aamma soorunami eqqumaffigatsigu imerniartarfeqarami immaqa neriniartarfeqarami immaqa pisisimasut imigassamik quli sioqqutilaarlugu taava periarfissinniarlugit taanna pisiarisimasartik naammassinissaa aatsaat aqqaneq qeqqanut anisussanngornerat inissillugu. Taamaasilluni neriuppugut naak iluarineqanngitsoq ilaannit taamatut killilersuineq kisianni minnerpaaffianiitinniarsarivarput equngasumik eqquinera. Tassa taanna 1. februar tungaanut atuutissaaq. Imerniartarfinni, neriniartarfinni sassaalliisartuni 10-niit tallimat tungaanut ullaakkut sassaalliisinnaanatik kisianni aatsaat aqqaneq qeqqa anisussanngorlugit inissillugu. Taava pingajuat tassa angalanermut tunngavoq. Ullumikkumiit utoqqatserpunga aqagumiit pingasunngornermiit atuutilertussaq tassaassaaq maannamut piumasaqaataasoq nukarnissamut PCR-testersimanissaq atuukkunnaassaaq, piumasaqaataajunnaassaaq. Suli piumasaqaatit allat nunatsinnukarnissatsinnut atuutissapput. Soorunalumi aamma innersuussutigissavarput napparsimagaanni angalanngitsoornissaq ujartussallugu. Aamma nunatta iluani PCR-testeqqaarluni angalasinnaaneq piumasaqaat taanna peerutissaaq. Naggammullu tassani pingaaruteqartaassallugu tassaavoq akiuussummik kapitinneqarnikuunngitsut nunatsinnukartut, soorlu angerlartut nunani allaniit, suli taanna periarfissaammat kisiannili ullut tallimat mattusimareerpata PCR-testimik piumasaqaat massakkut taava peeruppoq. Innersuupparpullu soorunami kviktestertoqarsinnaaneranut taanna periarfissaq atorluarlugu. Uani ukua pingasut nalunaarutit atuutilertussat pillugit oqallisigineranni pingaartutut inissisimaffigisarput Naalakkersuisunit aamma partiit siuttuinut oqaloqatiginnitsinni aamma allat oqaloqatigineranni innersuussutit uani kissaataasut amerlanerpaartaat taamatut malissinnaasimagatsigu, iluarisimaarparput qulakkeerniaratsigu napparsimaveqarfitta uppinnginnissaa artukkerneqannginnissaa. Taamaammat ullumikkut killilersuutit ujartorneqaraluartut qaquguuku atorunnaassagigut suli atuukkallalaassapput innersuussutit nakorsaanermiit napparsimaveqarfimmiit qulakkeerinninniartussaammata naak misigisinnaagaluartugut qaangereerparput, ajornersaat qaangereerparput, suli kisitsisit takutinnginnamikku taannartaa. Soorunami taamatut Naalakkersuisuni saqqummiilaareerlunga nalunaarutinik killilersuutinik sivitsuisunik allannguilaartunik taava aamma ikiorsiissutit avaqqunneqarsinnaanngillat. Maannakkorluinnaq Naalakkersuisut suliniuteqarput susassaqartut namminersortut ikiorsernissaannut maannakkut Inatsisartunut ataatsimiititalianut saqqummiussassatsinnik suliaqarluta. Maannamut covid-19 nunarsuarmioqatitta tamatta atugarput taanna eqquingaatsiarnikuuvoq aningaasatigut inuttullu aamma pilliuteqartut amerlanikuusimaqalutik. Maannakkut qulakkeerniakkatta ilarivaat namminersortut suli akissarsianik peqarsinnaanerat, akissaqarsinnaanerat sulisuminnut covid-19-imik eqqoragaluarlutik. Naatsorsuutigaarput ataatsimiititaliami piareerutta, saqqummeereerutta tunngaviatigut akuereerneqarnikuusut ikiorsiissutit assinganik saqqummiisinnaassalluta. Tassa suliffeqarfiit nalunngeriigartik ikiorsiissutit atorluarlugit inississalluta. Taamaammat killilersuutit nalunaarutit saqqummiunneqarpata ersarissumik taasinnaasara aamma taannaavoq ikiorsiissutit aamma pissapput. Maannalu ukiut marluk Corona atuuttoq suli nutaanik nalimmassarfissanik apeqqutinillu nutaanik takkuttuartoqarnera paasilluarparput. Taamaammat ersarissaalaassavunga massakkut positiveruit, tassa covid-19-imut PCR-testiuppat imaluunniit kviktestiuppat taava mattusimagit. Napparsimmaveqarfik saaffiginisariaqanngilat. Aatsaat ajornartorsiulissaguit napparsimanerni. Taava naggammut uani tusagassiortunik apeqqutinik tigusinnginnitsinni soorunami aamma akiuussummut innersuussinissaq kapitinnissamut ingerlateqqilaassavara. Soorunami suli inuiaqatigiittut pingaaruteqarput akiuussusernissarput amerlanerpaat. Maannamut kisitsisaatigaavut, takussutissaatigaavut, annertuumik innarliinissamut illersuimmata, naak aamma suli tunillatsissinnaagaluartugut covid-19-imut. Taamaammat imminut illersorniaruit akiuussummik kapitinnissat suli innersuupparput. Taamatut oqaaseqarlunga tusagassiortunut ikaarsaalaassagut apeqquteqarnissaannut. Merete, takanna. Aap, qujanaq. Illit suliarniilerutta uku ikiortiissutit pillugit ullumikkut soorlu aamma oqaaseqartoqarpoq. Ukua nammineq piginnittuusut oqaatigisimavaat tunniussassatik naammassisinnaasimanngilatit sulisuit napparsimammata. Taakku tassa ilaanniittuunerpat uku ikiorsiissutinnut eqqarsaatissiinnittut? Aap, qujanaq, tassa apeqqutigisaa Meretep Sermitsiami ersarittorujuuvoq, Nusukkami apuunneqartoq. Naak suliffeqarfik imatut napparsimaneq ajoraluarluni sulisui napparsimappata angummassinnaajunnaarsinnaaneq ilutigalugu ikiorsiissutip tassunga qiviassanersut. Immaqa imatut taassavara ullumikkut apuunneqartut soorunami qiviassavagut aamma ikiorsiissutinik, kisianni soorlu taareeripput misilittagaqarfigisarput tassaavoq siornali ikiorsiissutit nalimmassartuarlugit soorunami piuarpugut. Aamma uani qiviassavarput qanoq ikiorsiinersinnaanerlugu taamatut pisoqartillugu, kisianni suli kisitsisilaatit piginngilagut qanorlu ikiorsereeraluassanerlugit, tassami aningaasannarnik ilaatigut ikiorserneqarsinnaanngimmata suliffiit sulisunik amigaateqartillugit. Taava partiit formandi eqqarsaatigalugit, Siumuminngaanniit oqaaseqartoqarsimavoq. Killilersuutit annertunerusut atorlersinnaasimassagaluartut, taavalu Inatsisartut aamma upernaartinnagu ataatsimiinnissaat ingerlasariaqaraluartut siusinnerusukkut, coronamut killiffik annikillisarniarlugu. Inuiaqatigiit nassuiaasinnaavigit qanoruna ilissi suleqatigiittarpisi? Ilaatigut ilaa, ilissi oqarussi suleqatigiittoqarpoq, kisiannili uku allat illuatungimmi inissisimasut oqartarlutik naamik ajornartorsiorpugut. Qanoruna ingerlasoqartoq? Aap, qujanaq, tassa apeqqutigisarnut ersarissumik inissittariaqarneq aamma ilaatigut pisariaqartittarparput. Taamaammat ullumikkut aamma apuunnikuusara peqqissutsimut ataatsimiititaliamut assersuutigalugu tassaavoq inatsit tunngavik Naalakkersuisut aallaavigisussaavaat. Suleriuseq qiviarnikuusarput aamma aallaaviusussaavoq. Imatut taallugu Naalakkersuisut siuligut inatsit tunngaviusoq massakkut atugarput epidemilovi aamma uagut atorparput. Tassani ataatsimiititaliami innersuunneqarpoq tusarniaasassasugut. Tassa imatut akuutinneqarnerannut angersinnaanatik toqqaannaq naameersinnaanatik, partiit siuttui innersuunneqarluni tusarniaaffigisassagigut. Taassuma saniatigut aamma ataatsimiititaliami ersarissumik Taamani eqqartorneqarnerani taaneqartoq tassaavoq Naalakkersuisut innersuussisinnarlutik Inatsisartut akuerisartussaappassuk. Taava pissaanerup pingasoqiusamik aggulunneqarsimanera innarlerneqassaaq. Tassa ullumikkut akisussaasut suliniutitsinnut tassaapput Naalakkersuisut. Inatsisartulli partiillu ataasiakkaat tassani aqutsisuussappata akisussaaffik malinnaannginnami. Taamaammat soorunami Naalakkersuisunit tusarniaagaangatta, isumasiuigaangatta, pisinnaasarput tamaat naaperiaasarpugut. Soorlu ippassaq uagut partiit siuttuinut naaperiaanitsinni aamma allannguisimasugut. Ilumoorpoq, partiit ataasiakkuutaat oqaluttuarisussaanngilagut kina qanoq oqarpa. Kisianni kissaateqartoqarnera assigiinngissimanera taanna ilalersinnaavara. Taamaammat isornartorsiuinerat tassa imminerminiittariaqassaaq taamatut killiffik kisianni paasivarput. Taamaammallu aamma nalunaarutigivarput Naalakkersuisunit upernaamik ataatsimiinnissamut allannguutissanik qaqitsisoqarnissaa naatsorsuutigissagaat Naalakkersuisunit una epidemilovimut. Taamaammat nalimmassartuarsinnaavugut taannalu aamma piugassaaq, kisianni pissaanerup aggulunneqarnera pingasoqiusamik taanna illersugassaavoq aamma soorunami. Taava mikrofoni ingerlateqqikkumaarpara. Paasisinnaasara malillugu ukua akiuussutissamik kapitissimanngitsut arlaannut inuiaqatigiit akornannut isersinnaajunnaarlutik sulisuunngippat. Sooruna aalajangerneqarpa ukua akiuussutissamik kapitissimanngitsut killilersorneqartut, siornatigut takusinnaalersimagunikku, ukua kapitereernikut akornanni tuniluunneq ingerlanerusoq, una omikron eqqarsaatigalugu tassa siornatigut minngaanniit. Qujanaq apeqquternut. Soorunalimi isigeriaatsit assigiinngitsut tassaniipput siullermi. Allattorsimasut malillugit soorunami akiuussutissamik kapitinneq tuniluunnermut aammalu atuipilunnissarmut illersuisuuvoq. Tassa imaappoq amerlanerit akiuussutissamik kapitissimanngitsut tunissisimappata ajornerulussuit imaappoq taava tuniluunneq annertunerulissammat taavalu aamma inuiaqatigiinnut artukkiisinnaavoq soorlu maanna. Taavalu aamma alla imaappoq ukua malittarisassat nutaat aallaavigalugit. Maannakkumut ajornanngitsumik misissortikkiartortoqarsinnaasarsimavoq. Tassa imaappoq akiuussutissamik kapitissimanngikkaanni ingerlaannaq misissortikkiartorsinnaasarsimapput. Taamaasillutillu inuiaat akornannut isertarfinnut arlaannut ilaasarsinnaasarsimallutik. Tamannalu misissuisarnermut annertutigisumik maannakkut anguniarsinnaajunnaarsimavarput. Nalunngereerparpullu ukua isumalluutit immikkoortitsineqarsimapput imaattut pisariaqartitsisut kisimik sullinniarniarlugit, anguniagaasut allallu inuiaqatigiinnit sullinniakkagut tamarmik sullissinnaaniarlugit. Taamaammallu maannakkut periarfissaasimanngilaq misissuineq tamanut ammarnissaa. Tamannalu soorunalimi aamma kinguneqarpoq ukua napparsimareersimanermut uppernarsaatinik piniarnermut taavalu aamma tunillatissimannginnermut uppernarsaatit aporfiusalersimapput. Taamaammat massakkut taakku marluk assigiinngitsut inissisimavit piummata ukua innersuutaasuni allattorsimalersimapput. Uanga apeqqutigerusuppara, ullumikkunni nalunaarutigineqartut Savalimmiuninngaanniit taavalu Qallunaat Nunaanninngaanniit killilersuutinik atuutsikkunnaartut sakkukillisitsinissamut aalajangertoqarpoq uani peqqutigerpiarlugu omikroni napparsimassutigerujussuarneqarneq ajornera nualluutitut nalinginnaasutut nalilerneqarnissaa. Tamanna qanoq eqqartorpisiuk, nunatsinni qanoq iliuuseqarfigineqassamarpa? Politikkitaa siulliutilaassavara taava nakorsaanermut ingerlatilaassavara, soorunami eqqartorsimavarput. Pingaaruteqarpoq aamma erseqqissassallugu Kalaallit Nunaat, Danmark Savalimmiullu, Islandilu, nunaapput assigiinngitsorujussuit napparsimmaveqarfik qiviassagaanni assersuutitut. Taamaammallu Savalimmiuni 28. februaarimi qasukkaanissaq uagut paasilluarparput. Aamma taamaammat uagut oqarpugut killilersuutit massakkut 14. februaarip tungaanut massakkut atuukkallarput. Tullinnguuttoq uagutsinnit tassaavoq neriuppugut qasukkaanissaq makkuninnga killilersuutinik. Aamma oqaluuserisarput kisitsisit nakorsaanerullu innersuussutai malillugit oqilisaaneq siusinnerusukkut pisinnaappat taava ujartussavarput taannarluinnaq. Kisianni assigiinngissutai nakorsaanermut ingerlatilaassavakka Savalimmiuni maani Danmarkimilu. Tak. Qujanaq. Aap, tassa imaappoq assigiinngissutai annertupput. Massakkullu uagut peqqinnissaqarfitsinni artukkerneqarpugut. Aammalu peqqissarnissat kattorsaanissat ilaat unitsikkallartariaqartarsimallugit. Taamaammallu pisariaqanngilaq maannakkorpiaq uninngasut amerliartornissaat. Allatut allannguut assigiinngitsutaa uaniippoq. Maani nunatsinni akiuussutissamik kapitissimasut annikinnerummata Savalimmiuni Islandimilu Danmarkimilu eqqarsaatigissagaanni. Soorunami taanna allaanerugaluarpoq. Aammalu maani nunatsinni tuniluunnermut paasiniaaneq unitsissimavarput. Tassa tamanna soorunalimi piulersimavoq misissuinermut periutsit allanngorsimanerata kingorna. Tunillatissimasut nassaarisarunnaarpagut soorlu siornatigut taamaasiortarsimasugut. Aammalu taamaammat tunillattoqarneranik paasiniaanermut annertunerusumik paasiniaasoqarsinnaanissaq annikillisimavoq. Ukunani nunani allani tuniluuttoqarnermut paasiniaaneq suli ingerlanneqarpoq annerusumik minnerusumilluunniit. Soorunalimi tamanna aamma tuniluuttoqarneranut killilersuutaalluartuuvoq taakkununnga. Taamaammat Kalaallit Nunaat uku nunani allanit piffia allaaneruvoq. Taamaammallu uagut siunnersuutigisarsimasagut tassa anguniagarivaat Kalaallit Nunaat ajunnginnermik tuniluunneq naajartulernissaanut anguniarlugu. Qujanaq. Tigivarsi aamma uku 15-ileereersimasuniit kapitissimanissaq sukateriffigineqartoq. Massakkumut nalaatereerparput coronapassini mobiilikkut appikkut ajornartorsiorneq atuukkunnaarsimasutut nalilerneqarsimasorpassuanngoreerput. Tamanna qanoq iliuuseqarfigineqassava, taamatut nalaassaqaraanni taakku qanoq aaqqiivigineqarsinnaappat? Aap, qujanaq, tassa qularnanngitsumik ullumikkut arlalippassuit Danmarkimi inatsisit allanngorneri ilutigalugit eqqarsarput coronapassi atorunnaartoq. Kisianni nunatsinni suli atuuppoq. Nunatsinni suli atorneqarsinnaavoq appitut. Kisianni saavani danskit nalunaarsuinerat atorsinnaanngilarput. Quppernerup aappaa MinSide imaluunniit allaqqasoq EU-pas atorlugu tassuuna takutittussaavaat marloriarlutik, imaattuuppat, Modernaappat, imaluunniit Johnson & Johnson ataasiuppat, akiuussummik kapitissimaneq. Taamaasilluni suli mobiilini appit atuupput. Kisianni una allannguut aamma taakkartungaa testertiinnarluni negativiuneq atorunnaarnikuummat, taamaammat taannartaa soorunami atorsinnaanngilaq. Kisianni kingullertut ilanngussassaq allami PCR-testissimagaanni imaluunniit nunatsinni angumersisimagaanni aamma taanna allaqqavoq nalunaarutinik massakkut akiuussummut kapitissimasutut nalunaarsorlutit inississinnaasutit. Kisianni tassa ullumikkut PCR-testerineq ajoratta, taamaammat inuit assigiimmik pinissaannik qulakkeerinninnermik taanna innersuupparput akiuussummik kapitissimanissaq. Naluara ilassutissaqarnersoq, Hinnarik. Naamik. Ila sukaterineq aalajangeriarassiuk soorlu tunillatsissimasumut qanillisimasummik taakku allannguuteqassappat, angerlarsimaannassappat imaluunniit qanoq pissappat? Tassunga tunngatillugu Hinnarik, qanigisanut iliuutsit immaqa nassuiarluarsinnaagunigit takanna. Maannakkorpiaq aalajangersimaqqinnaartunik aalajangersimasunik allanngortitsinissarput pilersaarutiginngilarput. Taamaakkaluartoq malinnaaffigeqqinnaarpagut. Soorunami malittarisassat allanngornerani taava kingorna tunillatsissimasut amerlatsinnissaat nalunanngimmat. Imaappormi tamakkiisumik akiuussutissamik kapitinnikut suliartorsinnaapput. Taavalu innersuupparput. Ukua nammineq imminut misissornissaq atorluarneqassasoq. Taamaasillutik tunillatsissimalluni allanik tunillaasinnaanissaq pinnginniassammat. Piffissarlu sivikitsoq atorlugu ukua imminut misissortissinnaanissaq nuna tamakkerlugu pissarsiassaalernissaat pilersaarutaavoq. Qujanaq. Immaqa oqaasertalilaarlugu naggasiummi tassani innersuussutit nalunaarutit siulii taannartaa allanngunngilaq. Taamaammallu aamma ujartugarput, eqqartugarput aamma partiit siuttuinut tassaavoq qanoq oqilisaasinnaanissaat tullinnguutissava una takussutissaqalerpat qaangeripput. Napparsimmaveqarfik uppisinnaveersaarlugu, artukkernaveersaarlugu ingerlanitsinni. Malitseqartitseqqikkusukkit. Atuukkunnaartussaq. Taanna sivitsorneqassava imaluunniit qanoq aalajangertoqarpa? Tassa imigassanut tunngatillugu ataasiaannarata una aqqusaarnikuuarput apererusunnartorujuuvoq qanoq pisoqassava. Uagut Naalakkersuisuniit inissiinnarneq ajorpugut. Kisianni aamma isumaqarpoq, kommunit arlaannik innersuussisimassappat, innersuussissamaarpat, siusinaarlugu nalunaarutigisinnaanngilarput. Taava isumaarutissagami taanna killilersuineq. Taamaammat suliassaqartoqassappat tassuunartaatigut tassa kommunit suleqatigalugit suliariumaarparput kisianni siammartereerneqarneq ajorput makkua tusagassiorfitsigut qanoq pissamaarpugut imigassat tungaatigut killilersuutit taava isumaarutissammata. Apeqqutissaqarpunga Hinnarimmut. Oqaatigivat marluk meeqqat uninngasut coronamik atuereernerup kingorna. Tamakku pillunga apeqqutigilaarsinnaavara sunami taava pineqartoq. Aap, tassa imaappoq. Nappaateqarpoq, nalunnginneqartoq, meeqqat coronareernerup kingorna sapaatip akunnialugit qaangiukkaangata tassanngaannaq ilumiuit arlaatigut iluaalliulertarneri imaluunniit ajoqusertarneri. Tassa tamanna takornartaanngikkaluarpoq. Tassa imaappoq takornartaanngingaarmat ilimagisimanngikkaluarparput Kalaallit Nunaanni marlunnik nalaataqassalluta. Kisianni tassa pilertornermut taamaattoqariasaartarpoq. Taavalu aamma ilimagineqartariaqarpoq. Nunani allani coronamik atuingaatsiarsimasuni allattorneqarluarsimapput. Taamaammallu uagut tamaani ajunngitsumik inissisimasutut oqarsinnaavugut paasissutissanik aallersinnaanissamut. Taavalu taamaasilluta corona suunera paasilluarsinnaaniarlugu aamma paasissutissanik aallersinnaanerput. Taamaattorlu aamma coronamik atuisut peqqissaarsinnaaneranut aamma paasissutissanik aallersinnaasarluta. Atuipiluttullu maani Kalaallit Nunaanni anersaartorneranut ikiorsiissutimmik massakkut ikiorneqaannarneq ajorput soorlu aallaqqaammut pilersimasut. Massakkut allatorpiaq katsorsarneqartarput. Tassa imaalersimammat paasissutissat annertunerit pereersimagatsigu ukiuni kingullerni taamaammallu ikiorsarluarsinnaanerullugit. Qujanaq. Taavalu aamma politikkimut tunngatillugu apeqqut. Malequagassat ukua annertusinerani ukununnga kapitissimanngitsunut. Taava pinngitsaalisaamik kapititsiniaanerunngila? Inuiaqatigiinnut ilanngussinnaannginnerannik aallaaviusumik. Tassa soorunalimi imaappoq misissortissinnaanngillat. Kisiannimi ukua akiuussutissamik kapitissimanngitsut nammineq pisuussutiginngilaat. Politikkikkut apeqqutaavallaanngikkaluarpoq naak politikkimut sangutinneqaraluarpoq kisianni apeqqut paasivara. Siullertut taassavara inuiaqatigiinni aamma taanna paatsoorutaagami arlalitsigut. Sooruna akiuummik kapitinnissamik illersuummik innersuussisartugut. Takoreerpagut akiuussummik kapitinneqarnikut kapitinnikuunngitsullu tamarmik napparsimalertut. Omikronimik. Kisianni kisitsisit uagutsinnut apuunneqartut tassaapput ikiorsertariaqartut tassaanerusut akiuussummik kapitinneqarnikuunngitsut. Taakku ulluinnarni aqqusinermi napparsimasimasut naapitatta ilarinngilaat. Tassa Hinnariup eqqartugai, nakorsaanerup eqqartugai, napparsimamik uninngasut peruluttut. Taamaammat innersuussaat aallaaviuvoq qangali taanna eqqartugarput. Imminut oqimaaqatigiissinnerat ajornakusoornera. Tassa inuiaqatigiinnut kikkut killilersorlugit, kikkullu killilersornagit inississinnaaneq sumiitissavarput. Qularutissaanngilaq Naalakkersuisuniit Annikinnerpaaffia ujartuaratsigut taamatut akiussumik kapitikkusunngitsut taavalu kapitinnikut assigiimmik inissinniarsarinissaa qulakkeerniarlugu. Kisianni avaqqussinnaanngisarput tassaavoq innersuunneqarpat uagutsinnut nakorsaanerniit ukua tunillaassuisinnaanerupput, ukua perulukujunnerupput, taava akiummik kapitinnikut periarfissinniarlugit amerlanerpaartagut kapitinnikut taakku qiviarneqarnikuupput. Kisianni aamma taamaammat killilersuutit naassaanngitsumik ikkunnaveersaaqqapput. Aap, ullumikkut sivitsuivugut. Innersuunneqarpoq 28. februar, isumaqatigiippugut partiillu 14. februar. Kisianni taanna sioqqullugu aamma qasukkaasinnaalluta kisitsisit napparsimmaveqarfinniittut takkuteriarpata. Kisianni inuit suli nammineq piumassutsiminnik qinersinnaavaat akiussumik kapitikkusunnerlutik kapitikkusunnginnerlutilluunniit. Taamaammat innarliinertut nalilerneqarnikuunngilaq taamatut nalunaarutinik sanaartorneq. Qujan. Så lidt op. Taavalu aamma immaqa Hinnari illit nassuialaarsinnaavutit ukua uninngasut aamma meeqqat eqqarsaatigalugit kikkunnukua taava peruluttut akiuussutissamik kapitissimanngitsut. Det er sådan så, at det billede, vi ser i Grønland, er Tassa Kalaallit Nunaanni massakkut takulertoq takusagut imaapput. Danmarkimi allamilu takusinnaasagut takusinnaasatsinninngaanniit allaanerussuupput. Tassa imaappoq ukua akiuussutissamik kapitissimanngitsut tassaasut peruluttartut atuinipiluttartullu. Meeqqat pillugit oqarsinnaavunga akiuussutissamik kapitissinnaanissaannut innersuussut sivisusimanngilaq, taamaammallu maannakkut naammattumik kapitissinnaasimanikuunngillat. Qujanaq. Tipallalaassavara taanna apeqqut tassa nunatsinni ima ikitsigaagut sissuigassaqarpugut qanoq inissisimanersut napparsimmaveqarfimmiittut, inuit inunnut ataasiakkaanut paasitissat taakku isertuuttussaagatsigit. Taamaammat nakorsaanerup oqaatigisaa ilalerusuppara nunanut allanut qiviarussi kisitsisaataat taakku aallaavigalugit oqallinneq ingerlattariaqassavarput nunatsinni inuit ataasiakkuutaat eqqartorsinnaannginnatsigit. Una eqqaariarassi una aatsaat ila PCR pisariaqanngilaq, kisianni kapitissimanissaq pisariaqarpoq. Taava sooq coronapassi atuunnissaa pisariaqassava PCR pisariaqanngippat? Aap, qujanaq apeqquternut. Tassa qularnanngitsumik angorusutarput. Tassa akiuussummik kapitissimaguit kapitissimanngikkuilluunniit nunatsinni assigiimmik pineqarnissat. Kisianni soorlu aamma oqaatigineqartoq massakkumut takussutissat aallaavigalugit innersuunneqarput massakkut taakku nalunaarutit atuutilerneqarnissaat suli immikkoortitsigallassasugut. Tassa isumaqarpoq aamma coronapassi suli atorfeqarallarpoq nunatsinni. Soorlu taagiga aatsaannaq PCR-testi apeqqutaannginnami coronapasseqarnissamut ullumikkut akiuussumik kapitissimaguit imaluunniit siusinnerusukkut coronarnikuullutit ilanngussimappat immunitetsbevisimik taaneqartartoq. Kisianni tassa tunngaviatigut suli ingerlakkallaarput, tassa taannaavoq ininut tamanut iserfissanut takussutissaqartariaqaramik qulakkeerniarlugu inuiaqatigiit akornitsinni artukkiinnginnissaq napparsimmaveqarfimmut inissiinissamut. Taamaammat taanna pingaartutut uteqqissavara innersuussutit aallaavigalugit coronastabimiit uagut taanna aamma ilaligarput partiillu siuttui. Allaallu aatsaat taaneqartoq uanga takunngilara suli tusagassiorfinnut taanna nalunaarut ilaa suli sakkortunermik kissaateqaraluarput. Tassami uagut innersuussutit aallaavigalugit soorunami sulisussaagatta. Politikkikkut asuli inissiviunngilaq. Qujan. Taavami akiuussusertissimanngikkaanni, immaqalu biograferiarusukkaanni, PCR-testimik uppernassaat atorneqarsinnaasava? Aap, qujanaq apeqquterneq. Arlallit imaassinnaagami taamaammat ersarissumik akisinnaavara naamik. Uani 14. februarip tungaanut PCR-test atorneqarsinnaanngilaq negativitut. Kisianni coronarsimaguit immunitetsbevisimik taaneqartartoq, siusinnerusukkut tusagassiorfinniinnikuugama inuit 1000-it taanna kissaatigisimagaat taanna atorneqarsinnaavoq. Kisianni aamma ersarissumik oqarnikuuvoq nakorsaaneq napparsimaveqarfimmi pisariaqartitsipput ikiorneqalaassallutik. Taamaammat una testerinerujussuaq unikaallatsinnikuuarput. Tassa aamma isumaqarpoq ullumikkut nunatsinni ikinnerusut akiuussumik kapitinneqarnikuunngitsut suli taanna atorallassavaat. Oqarsinnaallutik aap tamatsinnut ammaakkumaarparput pisinnaaleruni napparsimaveqarfillu artukkernagu inissikkutta. Taanna immunitetspas eqqaariarakku apeqqut kingulleq, taakku sivisoorujussuarmik utaqqineqartarput, ila qaammatingajassuit, taava qanoq atorsinnaassagamikku? Pinagulu. Aap, tassa aatsaat oqartugut pingaaruteqangaatsiarpoq erseqqissassallugu napparsimaveqarfimmi ikiortariaqarput. Peqqinnissaqarfimmi sulisut takorpassi tusagassiorfinni nalunaarutaat. Asuliinnaq massakkut oqanngilagut aajuku killilersuutit kissaatigisaat malillugit artukkiinermut ikiorsiisinnaasut tikinnginnissaanut. Taamaammat ujartukkagut tassaapput oqimaaqatigiinneri sumiippa. Taava qiviaraanni PCR-testimut tunngasut, coronapassimut tunngasut, tassa innersuussut ajornannginnerpaaq. Immunitetsbevisimik piniaruit angalaniarlutit massakkut periarfissaavoq. Kisianni soorlu aamma ilaqarpugut Ittoqqortoormiuniittut, Island aqqusaarlugu ingerlasussat, taakku aamma ujartorpaat ilaatigut qanoq iliussaagut. Kisianni tassani aamma pingaaruteqarpoq erseqqissaqqissallugu. Nunatta avataani nunatsinnukarneq peerparput piumasaqaat PCR-testerneqarnissaq. Tunngavigalugu nunatsinni aamma taamaasiorsinnaannginnerput. Oqangappunga asuliunngilaq soorunami. Kisianni pisariaqavissut angalanissamut atorfissaqartitsisut taakku qulakkeerniarlugit testerneqarsinnaanissaat. Taamaammat akiuussumik kapineqarnikuunngitsut nammineq qinikkaminnik taamaasiorusunngitsut massakkut pingaarnertut inissinneqanngillat kisianni inuiaqatigiit peqqinnissaqarfillu pingaarnertut inissillugit isummerneruvoq. Takusinnaalerpara tassa taamatut apeqqutit kingulliit angumerisimagakkit qularnanngitsumillu aamma malinnaasuususi apeqquteqarsinnaassagassi aamma kingusinnerusukkut periarfissiumaarpugut, uanga nalunngisassitut aamma livertarama tassuuna aamma apeqquteqarnissassinnut kaammattuiumaarpunga piffissanngorpat Facebookiinnakkut ingerlatitsisartunut kisianni una tassa tusagassiorfinnut katersortitsinermut qujaniarpugut apeqquterpassuarnullu aamma qujanaq. Ilissi apeqqutigisinnaagussi qularnanngitsumik aamma innuttaasut arlallit taanna apeqqutigissajunnaarsigamikku neriuppugut innuttaasut sinnerlugit apeqqutigisasi innuttaasut aamma iluaqutigissagaat qaammaasaqarfigalugulu ullumikkumit nalunaarutigut atuutilerpata akunnattuungaqqunagit. Tassa soorlu oqareertugut massakkut napparsimmaveqarfik inuiaqatigiillu peqqissusaat salliutillugu suliniutit ingerlarsorput ataavartumik malinnaavugut naalakkersuisunit innersuussutillu qasukkarnissaannut suliniutit tullinnguuppata aamma nalunaarutigiumaarpagut tassungali killinngilagut suli. Taamaammat qujanarujussuaq paasinnillusi malinnaagassi aammalu neriuppugut piffimmi tulliuttumi tuniniunut nunatsinni appaamippat aamma qasukkaalerutta aggersaalerutta apeqquteqarumaartusi taamatut. Qujanarujussuaq ullumikkumut.